Trek in no, paso wak. Minister op base di e landsverordening semper tabata tin e bevoegdheid, e poder pa nenga un peticion. Dus e no ta un e no ta un vanzelfsprekend feit ku si bo hasi un peticion pa draag over bo taxivergunning na un familiar ku bo ta hañ'é. Paso e e lei ta bisa kan, de minister kan. Ok. Awor ku e MB kaminda, manera ta ta inisialmente, òf manera ta, e taksistanan ta ta lese komo si fue ta gewoon ta bisa no, e ta nenga nan. Anto, segun nos, esei ta kontra lei. Bo no por neng'é per de vooraf, sin per definitie. Awor, pa nos gran sorpresa, minister a konta nos awoki ku nan ta bezig ku un MB nobo ku bai aklariá i a vul aan e MB. Dus e MB ta bai keda, pero ta bai aklariá kiko e idea ta di minister. Minister su idea ta, en korto loke ta bai hasi ta bai tin un komishon independiente ku ta bai konsehá minister ora di petishon pa draag over. E komishon ta bai wak si e ta ta inrasonabel pa no draag e over. Anto e minister ta bai tuma desishon. Dus minister no per definitio entrante 1 september ta bai nenga tur petishon. E ta bai evaluá. Anto esei ta konforme lei. Dus e taksistanan Nan esfuerso, nan lucha, segun mi a logra. Awor mi kolega ta, nos ta puntrando si nos tin bandera blanko, el a bisa wara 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 wara. Paso e MB ta bai in ein sèptèmber, dus e ora nos a puntra minister, ey pero e ora ke men e MB ku ta bai aklariá i spesifiká spesifiká kon ta bai voeren uit, Mester sali prome ku 1 september. Anto el a bisa si, e ta bai, nan ta bezig esei. Nos a haña informashon kon pa kon nan ta bai aplik'é. Anto e ora esei ta bai den un MB nobo. Anto ya kaba nos haña invitashon pa otro siman, kuator, dia 21, pa re pa un otro reunion pa wak kon a bai. Dus en korto mi ta kere ku bo por bisa ku e taksistanan i minister a yega na otro. Minister ta logra e maneho ke e kier apliká konforme lei, awor ki si konforme lei, i ya taksistanan no ta bai tin ya rason, si e MB sali no ta bai tin rason pa pa se blòkia tráfiko mas. Loke tambe nos ta aplaudí ta e echo ku a bisa anto ku ta bin ku un komishon independiente, pero no solamente esei, e komishon lo mester konsehá minister i nos a haya e toezegging di minister ku e konseho di e komishon tambe lo ta públiko. Dus si por ehèmpel e komishon bisa pa otorgá e permiso i minister tòg ta para riba ku no ta asina, bo ta haya e konseho. Minister, na mi opinion, lo mester elaborá dikon e ta bai en kontra di un konseho ku wòrdu duná dor di e komishon ku el a establesé. Anto esei yorinan tambe bo por usa ora bo bai korte. Ya, bueno, i tempo. Boso lo sigui e grupo di taksista na parlamento tambe pa konsehá nan? Ya, si parlamento pidi konseho, naturalmente nos lo tei. Pero manera ke ta awor aki nana, nos ta wak kiko mas ta bin dia 21, pero minister por fiha kaders. Anto esei ta loke mi ta hasiendo te ainda. Mi no a wak algo ku bo ta bisa di antemano e ta irasonabel. Kaminda ku si tabata e lugar kaminda ku bo ta ora bo ta duna un MB ku ta bisa mi no ta bai duna niun overschrijving. Ta bin prepará si awe pa bòlta den mesa? No, no pa bòlta mesa. Nos a bin prepará pa debatí na un nivel riba e puntonan legal. E echo ku a logra den menos di un ora ta bisa hopi. Nan a bin ku nel, dus mi ta kere nan tabata prepará tambe pa bin ku e ampliashon kinan. Mi ta kere nan tambe lo a buska konseho, nan tambe a bin ku un abogado i mi ta kere esaki tabata e konklushon despues di a buska konsehonan legal over di kiko por i kiko no por. Pur kiko por a por evitá si a hasi esaki na inisio? Semper. Pero ya no ta tur hende gusta paga abogado, no ta boso so, ministernan tampoco. See you in court. No, juist niet.